Buddhi Bipul Boda joy koro. Joy koro, joy koro. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Asana 22 nong Chandipur mononito prarthi Shri Ranjan Sinha mohodoyke anurod chine vote diye bipul vote joy koro. Joy koro, joy koro. Anurod chine vote diye bipul vote joy koro. Joy koro, joy koro. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Tipra Motha long live. Long live, long live. Long live. Long live, long live. Bubagra ki! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Asana 22 nong Chandipur mononito prarthi Shri Ranjan Sinha mohodoyke anurod chine vote diye bipul vote joy koro. Joy koro, joy koro. Anurod chine vote diye bipul vote joy koro. Joy koro, joy koro. চণ্ডীপুরের মনোনীত প্রার্থী শ্রী রঞ্জন সিনহা মহোদয়কে আনারস চিহ্নে ভোট দিয়ে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. আসন্ন চণ্ডীপুর 22 নং চণ্ডীপুরের মনোনীত প্রার্থী তিপ্রা মথা শ্রী রঞ্জন সিনহা মহোদয়কে আনারস চিহ্নে ভোট দিয়ে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। আনারস চিহ্নে ভোট দিয়ে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Rally khaimani ma khlaikha, abo kisa sai. Chwng tini rally khlaimani hwnkhe chini bwskang 12 tarik chini bubagra rok phainai. Aboni bagwi bo chwng kisa achuklaiwi tei aro meeting siting kisa misa chini kok lam chini bwskangni decision tei chwng kok salaikha. O kok salaimani pore chwng tini rally khlaikha tei chini bwskango 16 tarik election. Aboni bagwi chwng chini sir Ranjan sir, bini bagwi chwng bono joy khlaina bagwi chwng sob somoi committee khao, chini program khlaio, chini rally khlaio, chwng sob somoi tabuk busy tongnai, chwng bono jiti tlangnani bagwi chwng omo hai khe program khlai tongo tabuk. Bo area bai khopjak? Chini obo Chandipur. 33, 33, 52, 52, 33. 52, 33, chini obo voter, booth center. Parani bumung khe tamo kha? Chini obo Don Bilas. Don Bilas. Goria Bazar obo hai. Acha, Goria Bazar ni lukurokni response busuk twi mankha? Response tini motamuti borok kwbangma no phaio, joto support khlaio. Chwng jotono bono jiti tlangnani bagwi joto support khlaimani kaham nugwi tongo. Bo phaimani tei joto hasi khusi khe lam soklaikha chwng. Tei program bo kaham khaino khlaijagwi tongo. Goto IPFT BJP sorkar tongma 5 bosor tongmani, e area busuk twi unnoti wngkha? Unnoti to swkangni sorkar je phaimani o to kunu unnoti nukjakya. Kunu nukjakya, lama nukya, twini bo bebosta kwrwi, kunu kwrwi. Light to sob somoi no manthokya chwng. Bwskangni sorkar no chwng kunu unnoti nukjakya ta. Tabuk sak jora. Nini sinimung kisa rwgwi. Ang khe Sanjita Debbarma, sinijago kisa singer hinwi bo sinijago. 52, 33, 52, 33 চণ্ডীপুরে আমরা তো জয় করার লাগি আমরা সাপোর্ট করছি সব। আর মিলিয়া মিটিং সিটিং করছি, অনেক সাপোর্টও আছে। আর এখানে এখন প্রোগ্রাম শেষ হয়, আর একটা জায়গায় যাইমু, অনেক সাপোর্ট পাইছে আমরা প্রোগ্রাম জয় ওটাই যাইমু, ওইটা লেগে ইয়ে করছি। আপনারা যে বাড়িয়ে বাইরে door to door করেন, মানুষের কিভাবে সাড়া পাচ্ছেন তিপ্রা মথার প্রতি? আমরা যে জায়গা ডোর ডোর প্রোগ্রাম করছি, এখানে তো সবাই আদর বাসনা করে, আয়ো আয়ো, আমরা সাপোর্ট আছে, আমরা কর্ম, জয় জয় কর্ম, এমন কইয়া সব সাপোর্ট পাইছি আমরা।